Di Oranjestad Investors Group. Oranjestad Investors Group ta un grupo di comerciante cu a bin hunto cu kier inverti den Oranjestad. Hopi di nan tin inversionnan grandi caba den Oranjestad y hunto cu nan nos a yega na un understanding cu pa nos por desaroya e centro di nos ciudad, si gobierno so haci e ta tuma mucho tempo, si nan haci'e nan so e ta tuma mucho tempo. E úniko manera pa bo hasiel efektivamente ta ora ku gobièrnu ta bin huntu ku sektor privá. I awe nos a demostrá esei despues di un periodo di negosiashon, di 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 purba di komprendé otro di wak kiko ta nan nesesidat, kiko ta lokual ku gobièrnu por hasi. Nos a yega na firma e letter of intent aki kaminda ku nos a palabrá kiko ta e responsabilidatnan di gobièrnu, kiko gobièrnu ta bai hasi, por ehèmpel pone mas lus, Pone percura pa tin limpieza, percura pa tin mas lugarnan pa sinta pafó, mas mata, drecha full e infrastructura y locual e comerciantenan ta bay haci, inverti den nan edificionan, percura pa renoba nan edificionan, establece nan negoshonan, amplia nan negoshonan y traha hunto cu gobierno. Dus mi ta kere e ta un momento hopi bunita pa wak con un gobierno completo ta bin hunto y ta bisa sector priva Esaki ta e vision cu nos a pone den nos acuerdo di gobernacion avp Futuro, cu nos ta bay revitalisa e centro di Oranjestad y awe cu e paso aki nos ta demonstra cu nos ta cumpli cu e compromiso ey y tambe cu nos tin e confiansa di nos inversionistanan, nos tin confiansa di sector priva cu nan ta dispuesto pa haci e paso significante aki cu nos, cu nos por a yega na firma e acuerdo aki pasobra nan a wak cu nos ta serio den nos. Den nos intentonan nos ta honesto den locual cu nos kier realisa pa pa revitaliza e centro di Oranjestad. Y ya, mi ta hopi contento pasobra mi ta kere ora bo ta traha hunto bo ta logra cosnan grandi. Bo so semper ta dificil, den e caso di gobierno di Aruba si bo ta un minister so e ta dificil, pero ora bo tin mas minister ta traha cu bo e ta bira mucho mas facil. Den e caso aki bo tin bo minister presidente di pais Aruba señor Eman cu ta support full e proyecto di revitalisa centro di Oranjestad cu ta necesario. Bo tin bo minister di turismo cu ta para tras di e desaroyo aki. Bo tin bo minister di husticia, bo minister di salubridad publico cu awe no por tey. Pero tur nos ministernan di kabinete avp Futuro ta para hunto y tin e compromiso hunto pa haci esaki y bo ta wak cu e comerciantenan no ta un, ta un grupo grandi. Di inversionistanan, doñonan di edifisio, doñonan di di propiedat, di negoshonan ku ya kaba ta aktivo i ke bisa esaki ta e sinergia ku nos pais mester pa nos por logra lokual ku nos kier ta un siudat kompletamente renobá. Den nos den nos trabounan ku nos ta hasiendo nos sa ku lo bai bin un un manera ta yama na hulandes un parkeergarage ta proyektonan ku gobièrnu trahando riba dje pasobra bo mester parkeo. Si bo kier atrae hende nan mester por pone nan auto un caminda. Dus gobierno ta trahando riba esey caba. Colega Mervin White ras ta trahando riba e problema di adictonan ambulante. Minister di Husticia riba e parti di seguridad, mas presencia di polis. Minister di Infrastructura pa tin mas limpieza, pa yuda cu e cambionan di bestemming. Nos cu permisonan di vestiging yuda cu drecha e area, stimula nos empresarionan. Pa un di januari nos lo bay introduci un pakete di insentivonan fiskal pa asina insentivá nos komersiantenan pa invertí. Dus tur e ministernan ta bin huntu pa nos por logra e meta mas haltu ku ta revitalisá e sentro di Oranjestad. Un so no por, dos no por, ta ful e gobièrnu bo mester i bo mester tin tur bo komersiantenan huntu ku bo. Nos a firma un LOI kaminda ku dies punto di urgensia pa Oranjestad i besindario a wòrdu firmá, onder andere Mantenimento di Kaya Grandi limpi, seguridat, beautification, dus verlichting, mas mata, etcetera, etcetera. Un grupo di investeerders ku ta dediká awor kinan, nos ta kere ku esaki ta e momento pa pa trese kambio grandi den Oranjestad. Kada un di esunnan ku bo a kabi menshoná ta den e LOI ku nos a kabi firma awe nochi. Adiktonan ambulante ta un di e problemanan di mas grandi ku nos tin den Oranjestad. Y despues di hopi conversacionnan cu minister di di gezondheid tambe, nos ta kere cu nos ta nos ta yegando na un solucion pa pa e adictonan ambulante. Mi ta kere cu e grupo di inversionista nan cu ta para cla awor aki pa inverti den Oranjestad tin un miho comprendimento di kico tin cu pasa den Oranjestad pa trece tur cos bek y esey ke men cu bo ta inverti y bo tin cu eigenlijk warda e mercado drecha, hende cuminsa bin. Dus mi ta kere ku e invershonistanan awor tin un pasenshi mas grandi pa invertí i sinta warda e merkado drecha den Oranjestad.